sofanele siyiyele koomasipala yakhulukazi masibona ukuthi hayi kukhona ukuthi umasipala akayihoyi lento esiyikhulumayo. Isebe lamanzi nogutyulo lithi wehlile kakhulu umgangatho weli wamanzi. I'll miss his cheesy music, 80s love of 80s music, and what I'll miss is knowing I had somebody who loved fully, who gave of himself fully. Ukhunjulwe njengomntu ebethethelela amahlwempu umfi uEsebius Mckaizer kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe eRhawutini namhlanje. Mina uthi ngifune ngibe right empilweni yami uma ngigijima. Iyona into ukuthi sengathi ukugijima ngithanda khona. UJabulani Nkosi uza kubaleka kumdyarho we-Comrade isihlandlo sama-30 kule mpelaveki ngecawe. Isebe lamanzi nogutyulo lithi wehlile umgangatho wamanzi kweli okukwenziwa kukungaphuculwa kweziseko ezihambisa amanzi. Elisebe likuthethe oku ngethuba belinikezela ngengxelo yobume bamanzi ePitoli namhlanje. Kwelinye icala abahlali basemakhanda eMpuma Koloni nabo babhenele enkundleni benyanzelisa umasipala iMakana kuba aphucule imeko yeminyaka yokunqaba kwamanzi kulo mmandla. Isusela kunyaka ka-2000 imeko yokunqaba kwamanzi emakhanda mihla le abantu imiqodi kuya kumthombo wendalo oqhambuka ezintabeni kutshanje fumaniseke kuba amanzi aphuma kompompi anongcoliseko lwelindle ngelixa engacocwanga kwala aziphumelayo. Kwakukhona iphulo lokuba ngabana makwakhiwe elinye idama ngenjongo zokukhawulelana nale ngxaki. Idama elo ikwafuneka lithathe iminyaka emibini eleza kukhosta i-50 million. Ndikuxelela nje sikunyaka wesibhozo if not unyaka wesithoba. I-cost yela dama elingekagqitywa was over 400 million. Kwelinye icala abezamanzi nogutyulo lwelindle babe nendibano nonondaba ePitoli nalapho bekuphononongwa ingxaki ezombethe kungacoceki kwamanzi. Kwavela nokuba baliqela omasipala abatyeshele izinyanzeliso zesebe zokulandela imiqathango yokucoca amanzi. Ekugcineni kwakho konke kufanele ukuthi ibanjwe lento ngezandla. Yiloko kokwenza ukuthi sofanele siyiyele koomasipala. Yakhulukazi masibona ukuthi hayi kukhona ukuthi umasipala akayihoyi lento esiyikhulumayo noma okanye akenzi ngokusezingeni ngendlela okufanele enze ngayo ngoba lolu daba lubucayi lithinta impilo zabantu. Owasemakana umasipala uphansi kolawulo lwephondo sithetha nje ngenxa yokusilela ukwakha amadama neendawo zokucoca amanzi nezinye. Inyaniso leyo uba umasipala usiwe ezikhoti kaninzi. Enye yezinto iziphume zezokhoti into yoba umasipala waye wafakwa kwi-administration wanikezelwa lento kuthiwa yi-financial recovery plan. Emva kokuchithwa kwesibheno seMakana Municipality ngo-2020, inkundla yezibheno yaseBloemfontein yayalela lo masipala ukuba acwangcise inkcithomali kodwa ngokamnumzana Kota akazange ayenze loo nto. Kungoku nje abahlali baza kubuyela enkundleni kwakhona ukuya kubeka lo masipala ityala lokudelela inkundla. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa nguNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMakhanda. Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise ukuba nasiphina isigqibo mayelana nengqungquthela yamazwe eBRICS nomba wokuzimasa komongameli waseRussia umnumzana Vladimir Putin lengqungquthela siza kuthathwa nguye kuphela. Umongameli ukuvakalise oku ngethuba besindleke umongameli wasePortugal kwityelelo lwaseburhulumenteni kweli namhlanje. Olu tyelelo lomongameli wasePortugal kweli ibile lokuqala emva kweminyaka emininzi yobudlelwane phakathi kwalamazwe mabini. Eyona njongo iphambili kuqinisa amatyathanga ozakuzelwano. Usebenzise lithuba ke umongameli Cyril Ramaphosa waphendula nangomba otshisibunzi watyelelo oluzayo lomongameli waseRussia umnumzana Vladimir Putin kweli loMzantsi Afrika. President Putin attending the summit, the BRICS summit, as I've said, is being discussed in the light of the International Criminal Court having issued a warrant for his arrest. So we as South Africa being the host, obviously we have to discuss this and come up with a clear position. Much of what you hear being said around is really just talk. It's real talk.
Ethetha ngegqiza laseAfrika eliza kuzimasa iingxoxo zoxolo phakathi kweRussia neUkraine, umongameli uthi ezi ngxoxo kuza kufuneka zithathele ingqalelo oko kufunwa ngala mazwe omabini. Conflicts of this nature that are having such an overriding impact on the lives of people should be negotiated. People should sit down and they should lay out precisely what they see as an end game. Where is this all going to end? Ukanti lo kaRamaphosa ukwavakalise ukuba uza kuba notyelelo lwaseburhulumenteni kwelasePortugal kunyaka ozayo nanjengoko emenyiwe ngumongameli Disosa. Sodolophu wesixeko saseRhawutini uKabelo uGwamanda unikezele ngengxelo ngobume kwakunye nezicwangciso zakhe. OkaGwamanda uthembise ngokuza neenguqu kwesi sixeko ngokubeka imfuno zabahlali phambili. Usodolophu wesixeko saseRhawutini umnumzana Kabelo Gwamanda unikezele ngobume besixeko namhlanje i-State of the City ukutsho. OkaGwamanda uvakalise ukungaxoli ngolawulo lwangaphambili olushiye esi sixeko sinengxaki zezezimali. When we assumed office, we were faced with a fragile state of finances that demanded immediate attention. It necessitated aligning our priorities and rebasing our budget to lay the foundation of sustainable growth and development. In the face of this daunting task, our administration embarked on a journey of restructuring, making tough decisions and implementing strategic reforms. Kananjalo ukwazityanda igila ngemisebenzi aza kuyenza ukuphucula esi sixeko. Watsho engayishiyi ngaphandle ke into yabo yokungenelela kulweni lwaphulomthetho luqhubayo kwesi sixeko. We acknowledge that there is still much work to be done. We are therefore committed to rebounding our efforts and leveraging every available opportunity to propel Johannesburg towards its full potential. We will continue to build a city that thrives, a city that uplifts its residents, and a city that we can all be proud to call home. Ukanti okaGwamanda ukwanike indlebe kwizikhalo zabahlali. Uceba waseMckaizer eKapa eNtshona Koloni ukholelwa kolokuba ingxaki yocimicimi wombane othembe eli nokungabi nazixhobo zaneleyo kwizikhulo zamapolisa ngunobangela womkhuba wokulahlwa kwemizimba kule ndawo okuze emva kokufunyanwa kwemizimba emine kwisithuba seveki. Kungoku nje abahlali bafuna kutyala amapolisa kulo mmandla. Uluntu lwaseMckaizer eKapa luphila ubomi bentshontsho. Oku kuza emva kokufunyanwa kwemizimba emithathu ilahlwe endleleni owesine elwandle kwisithuba seveki. It is of a great concern when we hear of reports that bodies are being dumped off here in Mckaizer. We are concerned about the safety of our people. We are concerned about, our children. Ucebo walommandla ukholelwa ukuba le meko yenziwa mbi nangakumbi yingxaki kacimicimi wombane. Sometimes we are left without power for days after load shedding, and it is really becoming unbearable for residents. Also, I think criminals know this. Criminals know that this is one of the darkest wards in the city of Cape Town, quite possibly in the country, and they see it fit and an ideal area for them to get rid of these bodies. Ukanti abahlali bathi sele becele amagosa ezokhuselo nokhuseleko ukuba atyale amapolisa ukulwa nobugebenga obandayo eMckaizer. Masive izimvo zenu ngale ngxelo yesebe lezamanzi kweli neyaveza ukuba umgangatho weli wamanzi wehlile. Yebo, indaba yamanzi inkinga yezwe lonke, kodwa thina okwethu enquthu kuWest noma ngazithiwa agcola aphiphe ngo100% ezweni lonke, kodwa enquthu ehleze ngekho. Ayethusi lento yamanzi. Ayethusi tu. Kulorhulumente uphetheyo. Indaba yaziyo nje kutya imali qha. Ewe mna ndiyavumelana kakhulu noluphando. Banyanisile eyona ngxaki ngoku esijongene nayo kukuvuza kweepipe. Ukubola kwetep ezinye ziyabiwa. Isebe lihlabe khona msasazi.
kwezi dolophu sihlala kuzo siphefumula nzima kumdaka kumanzi phantsi ilindle lilise lihamba phandle siyalitsiba mihla nezolo. Azithusi msasazi ezo ngxelo ngoba kaloku abasemagunyeni abakhathali ngoba bona basela amanzi acocekileyo. Yiyo loo nto bengabanakanga abantu bakuthi. KuFacebook Asimanye Dabi uthi Wes Msasi ngoba sawonishwa kudala ngalamanzi into nayo siphethwe ngamadlebe sizisithulu kumbane sikuwo ngoku izoba ngamanzi next izaba ngumoya lo siwuphefumlayo ushokoxeke nawo. Nontutuzelo Freddy uthi so ezantyalantyala azenzanga nix kodwa kude kwabloka idrain amanzi angena ezindlini loo nto ndiske andaqonda noba nawo ayarhwaphilizwa soze tu ayikho lena into. Umongi Mr Coolfuzi uthi ayothusi le ngxelo kuba sikhokelwe ngohlohle sakhe abangakhathalelanga abantu. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Kwilinge lokuqubisana nokonyuka kwamanani okubulawa kwabasetyhini kwiphondo laKwaZulu-Natal, isebe lophuhliso loluntu kweli phondo limemelele iinkokheli zemveli eMzumbe ukuba nazo zidlala indima ephambili ekuqubisaneni neziganeko zodushe olusekelezelwe kwisini kwaye ziphinde ziqinisekise ukhuseleko lwabantwana. Ukuxhuma kwamanani eziganeko zokubulala okusekelezelwe ngakwisini kubangele ukuba iphondo laKwaZulu-Natal lithabatha amanyathelo okuqubisana nale nyewe. Isebe lophuhliso loluntu kweli phondo libe nentlanganiso neenkokheli zemveli, izinduna kwakunye nooceba. Esona sizikabani sale ntlanganiso kukuhlaba amahlongwane kugadlwa amaqhinga okukhusela abasetyhini nabantwana abazizisulu zalo mbulalazwe we-GBV ngakumbi kumasipala uMzumbe. We have invited here Amakhosi, we have invited izinduna as well as the local leadership in terms of the municipality to say, can we work together and be able to fight the scourge so that we can be able to see our communities, living safer. Kambe ke kuza kutyalwa noonontlalontle abaza kusebenza ndawonye nezinkokheli zibaluliweyo kwilinge lokuqubisana nokonyuka okungenasiqabu kokubulawa kwamanina nabantwana. There are many issues that are attached to gender-based violence. Social issues, economic issues, and social behavior of our people. And we are lacking the facilities and resources to teach our youth and all sorts of our youth, from the boys to girls, the ways that we were training them in the olden days. Elisebe lidize ukuba le yingxaki kawonke-wonke angenakumelana nayo yedwa urhulumente. Usapho nabahlobo banike imbeko yokugqibela kwiqala lomsasazi nombhali wencwadi umnumzana uEsebius Mckaizer. OkaMckaizer usweleke kwiveki ephelileyo kwinto echazwe njengokuxhuzula. Ukhunjulwe njengendoda ebinobubele yaye bathandileyo abantu esondeleyo kubo. Ukhunjulwe njengendoda eshiya umzila wothando umnumzana uEsebius Mckaizer namhlanje kwinkonzo yesikhumbuzo ebibanjelwe eRhawutini. Usapho nabahlobo bamtyibelelo kaMckaizer njengomntu obalweleyo abahlwempuzekileyo. Eusebius had an agenda, and I say that without any fear of contradiction. He had an agenda. His agenda was to speak up for the underdog. His agenda was to amplify his voice against bigotry. Iqabane lakhe leminyaka emithandathu lithe liza kumkhumbula ngothando lwakhe lomculo. Umntu obenothando yaye obezinikela kuyo yonke into ayenzayo. I'll miss his cheesy music, 80s love of 80s music, and I think most importantly, and I think what I'll miss is knowing I had somebody who loved fully, who gave of himself fully. Umhlobo wakhe obesebenza naye uRedi Tlhabi uzikhabile izithyolo ezithe saa kumakhasi onxibelelwano zokuba ubulewe sisitofu sokugonyela iCovid-19. Uthe ubephila nesifo sokuxhuzula ukusukela ngonyaka ka-2008 yaye ubengena ephuma esibhedlele amatyeli amaninzi. Watsho esithi nakubeni kunjalo akukho namnye awubelindele esi sithonga. He had epilepsy since 2008. He had been hospitalized before, but none of us thought
there will be that one moment where it becomes fatal. It wasn't the vaccine. Luyakuhlala lukhunjulwa ke ufafa lakwa Mckaizer zizalamane nabahlobo. Ndinguzola Sholwana weendaba zethu ku Channel 163 oziphathelwa Newsroom Africa eGauteng. UJabulani inkosi eneminyaka engama-59 ubudala nongumsebenzi kumgodi isibanye Stillwater uqeleshe ukufumana imbasa yakhe yesilivere xa ebaleka umdyarho wakhe wama-30 we-Comrades Marathon kule cawa siya kuyo. Lo kaNkosi uthi iminyaka yakhe ayingomqobe ekubeni aqhubeke nokwenza into esenyongweni kuye ukubaleka. Umdyarho we-Comrade Marathon asiyondlwane yanetha kwaye loo maqhina neminqantsa aqatyelwa kuphela ngabo banomonde nabakwazi ukunyamezela. UJabulani inkosi oneminyaka engama-59 ubudala uwagqithile loo majinginqiwu kwixa elingaphambili. Kungoku nje uza kubaleka umdyarho wakhe wama-30 we-Comrade kule mpelaveki. Hayi mina uthi ngisuke ngibe right empilweni yami uma ngigijima. Iyona inzuthi sengathi ukugijima ngithanda khona ngoba bangagijimile ayi inhliziyo yami ayibe right. Unkosikazi wakhe uthi sele behamba umyeni wakhe soloko encunca xa ehamba kangangendlela athanda ngayo ukubaleka. Ukanti abaphathi bakhe emsebenzini bathi bamnqwenelela impumelelo kulo mdyarho kwaye bathi ubahombisile wabenza abantu ezizweni. He's like one of our I can say symbol of Sibanye as well, that he's representing us. We would be like in a position that to be glad seeing him getting a silver. Onke ke amehlo aza kubethe ntsho kuJabulani inkosi ngecawa kwaye uthi ufuna ukongeza kuthotho lwembasa zakhe anazo ze kananjalo afumane enye imbasa yesilivere. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Mani babekazibini kuwe qwathikazi apha edeskeni yeendaba ndibulisa emzonzi apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha ke kwidesika yethu yeMozulu. Igama lam mna ndinguthabile uMamvelase wakwaMakhaphela bethuna nantsi ke Imozulu. Sivula kojonga phaya ephondweni lempuma koloni emonti emndantsane ngama-20 ekhatshwa sisithandathu kucwenga nje kamandi phantse yonke laa mina ngomso kanti kube kunjalo futhi imzontsundu egqibeka ngo-23 degrees naye usacwengile nje yonke laa mini yangomso kanti yona imeko phaya eFree State eBloemfontein ku-23 degrees naye usazole kamandi phaya kube njalo ngorhatya phaya kwakhona kwiziphaluko eSasolburg ngo-24 degrees esemhle nje yonke laa mini yangomso. Hamba nami zonke ndijonge phaya eGauteng eJohannesburg eSoweto naseSandton ngo-20 degrees esaqoke kamnandi phaya ekuseni ngomso ngorhatya phaya koferi nerhenge neziphaluka ku-24 degrees naye usecwenge kamandi nje kwakhona yonke imini ngomso kanti phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngama-23 kusaphole nje kamandi yonke imini yangomso kanti kube njalo naphaya eMgungundlovu ngo-29 degrees esacwengile. Ukanti yona imeko phaya eLimpopo koPhalaburwa ngama-20 ekhatshwa sisithoba kusazole nje kamandi phaya imini ngomso kube njalo kanti bukela apha ekhaya phaa kopulukwane kwakhona ngo-25 degrees naye akabe ukwahlaba mhle nje yonke laa mini yangomso kanti yona imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngama-20 ekhatshwa nje sisithoba esiphole kamandi phaa ngorhatya yona imeko phaa koSekunda yenjenje ku-22 degrees naye usacwenge kamandi nje yonke imini yangomso. Ukanti yona imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngama-20 ekhatshwa sisihlanu kucwenge kamandi nje yonke lamva kwedina yayo ngomso kanti kuyafana naphaya eRustenburg ngo-25 degrees naye mhle kakhulu. Kanti yona imeko yenjenje phaya eNorthern Cape eKimberley ngama-20 ekhatshwa sisihlanu ezolo nje limandi kakhulu nje yonke laa mini ngomso ngorhatya kusafana naphaya ko-Appington ngo-25 degrees naye imbukela ekhaya usazolile. Ukanti yona imeko phaya entshona koloni eKapa lodumo ku-14 degrees wezontshizane nje zingephi zemvula emini kanti seyiqukumbela iMozulu ngeGeorge ngo-16 degrees naye usacwengile. Mna ndinguqunde noMamvelase bethuna ndikuthanda kangaka xesha elimdyawuli. Mamthembu siyabulela ngengxelo senzelezo. Mna ndibamba ngazibini matikela. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube ngomso oogxa bethu bazawuthi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.